Bardzo mnie martwi ta tradycja właśnie, że trzeba się wszystkiego uczyć samemu i trzeba szukać samemu. Obycie z kobietami, obycie w towarzystwie i tak dalej. Znaczy to wiadomo, że też uczysz się tego w praktyce, ale... Jest dobro jakieś i zło i one jakby mnie przyciągają i ja nie wiem, po której stronie jestem, czy coś w tym stylu, nie? Czułem taki maksymalny konflikt. Dobrze wybrałem romanse, a nie związki z szacunkiem. Wygląda jak śmierć, nie? Kurde, normalnie z tobą można robić wszystko. Można z tobą strzelać, używać broni. To dla mnie taki bardzo burzliwy czas, dużo się pozmieniało.